Terima kasih pada Puan Speaker. Sebagai pembahas terakhir, terima kasih telah diberi peluang untuk membahas RUU Perbekalan 2025. Saya telah meneliti budget yang ada, cadangan itu, dan apa yang dapat saya katakan ialah tambahan sedikit untuk Sabah dan Sarawak itu kami berterima kasih. Namun ingin saya nyatakan sekali lagi di Parlimen yang kita hormati semua, bahwa budget ini sekali lagi mengecewakan saya khususnya dan ramai rakyat Sabah. Kenapa saya katakan demikian ialah karena setelah 61 tahun Sabah dan Sarawak di dalam negara ini, kita tidak melihat keikhlasan yang tulus sepenuh hati daripada pemimpin daripada Malaya dan juga Kerajaan Persekutuan bagaimana untuk menunaikan segala janji yang telah ditabur pada tahun 63. Kenapa saya katakan demikian ialah kalau kita lihat daripada rentetan sejarah, pada tahun 63 perjanjian dimasuki, pelanggaran yang berlaku kita lihat tahun 64, 65, 66, 67, tentang 40% itu yang sepatutnya dibayar kepada Sabah daripada hasil Sabah memang tidak ada dibayar. Itu pelanggaran pertama setelah tahun 63. Setelah itu apa yang berlaku pada tahun 65? Ketika Singapura keluar daripada Malaysia. Kita melihat, saya sendiri melihat bahwa itu adalah merupakan pelanggaran yang seterusnya berlaku. Pertama karena Kerajaan Persekutuan atau Malaya pada masa itu tidak berunding dengan Sabah dan Sarawak untuk memberi keizinan bagi Singapura keluar, tetapi persetujuan itu atau penyingkiran Singapura daripada Malaysia ini dibuat sendirian oleh pihak Malaya. Artinya rakyat Sabah dan Sarawak telah dikhianati, pemimpin Sabah dan Sarawak telah dikhianati, dan bukan setakat itu, tetapi apa yang berlaku, kursi-kursi parlimen untuk Singapura pula disapu habis oleh Kerajaan Persekutuan di dalam Malaya. Apa yang penting yang harus saya tahu ialah ini adalah merupakan pengkhianatan kepada Sabah dan Sarawak. Bila kursi itu telah diambil, maka jaminan di bawah IGC report itu di mana dikatakan bahwa Sabah dan Sarawak harus dijamin mempunyai 1/3 kursi parlimen supaya hak-hak yang termaktub di dalam perlembagaan negara yang menyentuh Sabah dan Sarawak tidak boleh diubah, tidak boleh dilanggari tanpa persetujuan daripada Kerajaan Sabah dan Sarawak dan para MP Sabah dan Sarawak supaya Malaysia ini tetap kekal kukuh. Tetapi apa yang berlaku bila kursi Singapura itu diambil, hak Sabah, hak Sarawak telah dicabuli daripada tahun 65 sehinggalah kepada tahun ini. Saya ada di dalam mesyuarat lebih kurang 2 tahun yang lalu membincangkan semula untuk mengembalikan kursi ini kepada Sabah dan Sarawak. Dan saya ingin melihat bahwa kerajaan Madani yang ada pada masa sekarang akan menunaikan apa yang telah begitu lama termaktub untuk menjaga kepentingan Sabah dan Sarawak itu tetap dipelihara untuk memastikan negara ini berada di landasan yang benar. Jangan langgar janji. Tunaikanlah janji itu. Jika ini prinsip daripada Kerajaan Madani, maka saya sangat menghormati keputusan daripada Kerajaan Madani yang akan mengatakan janji itu. Seterusnya, saya ingin mengatakan tentang pelantar benua. Pelantar benua yang kita tahu daripada tahun 1954 telah pun ada North Borneo Alteration of Boundaries Order in Council. Dan lautan Sabah ini daripada daratan sehingga 200 batu nautika sebelum pun pembentukan negara ini dibuat, Malaysia dibuat. Tetapi setelah Sabah Sarawak menyertai di dalam negara ini, kita dapati bahwa kuasa Sabah dan Sarawak ini telah beberapa kali cuba diambil alih oleh Kerajaan Persekutuan. Dahulunya pada tahun 76
Kita dapati bahwa mereka mau luluskan melalui akta darurat. Setelah itu beberapa akta lain dibuat untuk maksud supaya dapat menguasai pelantar benua Sabah dan Sarawak. Akta darurat itu sudah dibansukan, tetapi apa yang kita lihat pada tahun 2012 kembali akta wilayah laut mau menguasai pelantar benua ini. Karena pelantar benua ini telah dihadkan kepada 3 batu nautika. Sama ada di bawah akta darurat yang lalu dan akta-akta lain seterusnya di bawah itu. Dan di bawah akta laut wilayah. Saya ingin menegaskan bahwa jangan campuri hal soal ini yang mana di bawah Sabah dan Sarawak dan juga di negeri-negeri yang lain. Kalau sekiranya mereka mempunyai peraturan undang-undang yang seperti itu. Sebab Bapak saya katakan, tidak mungkin Bapak leluhur kami akan bersetuju dengan pembentukan Malaysia. Sebab dinyatakan dengan jelas di dalam IGC report, tanah ini di bawah kuasa kerajaan negeri. Sebab itu jangan ubah apa yang telah dipersetujui ketika kami membentuk negara ini. Jangan kami dipaksa tentang soal ini. Dan seterusnya tentang pemberian khas daripada kerajaan di bawah perkara 11C dan juga 112D, kita nampak bahwa pemberian khas itu suka hatilah berapa mau bagi. Tapi yang ingin saya katakan, pada tahun 74 juga telah dilanggari. Sepatutnya ada review dibuat. Panggil pemimpin Sabah untuk berbincang. Nyatakan apakah yang dapat dipersetujui, angka yang dapat dipersetujui. Apa yang saya tahu daripada dahulu, tidak ada perbincangan pada tahun 74 dan selepas itu suka hati, suka badan berapa diberi kepada Sabah. Pada tahun 2018 saya berada di dalam dewan ini. Saya juga terkejut ketika Menteri Keuangan pada masa itu bagi tahu 50 juta kepada Sabah. Saya katakan daripada mana formula yang diberi. Kerajaan pada masa itu YB Lim Guan Eng ramai yang terkejut bagaimana formula dibuat untuk memberikan 50 juta itu. Sehinggalah pada kerajaan Madani, terima kasih karena telah memberikan 600 juta untuk tahun depan bagi negeri Sabah. Tetapi formulanya bagaimana? Sebab kalau sekira dikira daripada tahun 63, 64 sampai sekarang ini tidak ditunaikan, jumlahnya begitu besar yang perlu dibayar kepada negeri Sabah. Tetapi tidak ditunaikan. Pemberian khas itu lain, 40% itu lain. Ini yang kita mau tahu. Bilakah mau tunai janji itu? Bila? Saya berdiri di sini, saya lihat sendiri, saya tidak pernah menjangkakan saya sebagai ahli parlimen. Saya berjuang untuk rakyat kami, masuk kampung, keluar kampung, karena melihat orang-orang kami yang susah dan miskin, daif dan miskin. Itu sebab semangat itu begitu kuat untuk mengubah nasib. Kenapa Sabah begitu kaya dengan minyak, tapi hidupnya di dalam keadaan yang berempat? Kenapa daerah Ranau juga sendiri, sehingga pada masa sekarang masih dikategorikan sebagai miskin tegar? Adakah itu satu jenama yang baik yang saya perlu banggakan untuk dibawa ke mana-mana? Tidak. Saya bersuara di sini, walaupun siapa Perdana Menteri itu saya katakan bukan karena saya benci mana-mana Perdana Menteri. Tidak. Saya mau berkata daripada suara hati sebenar. Supaya apa yang saya sampaikan, saya tidak akan menyesal bila saya balik ke tempat saya lain kali. Kalau saat ini juga kerajaan persekutuan tunaikan apa segala janji itu, saya beli janji. Hari ini juga saya beli resign. Tidak payah ambil pensiun parlimen. Saya boleh bekerja sendiri untuk hidup. Tapi sebab itu saya mau nyatakan sekali lagi, supaya ini ada dalam mindset dan sebagai bukti bahwa bukan semua pemimpin Sabah seperti yang lalu takut seperti kerbau dicicuk hidung. Takut ditekan. Jadi sebab itu saya harap ada kerajaan yang baik yang akan memimpin negara kita. Seterusnya tentang, saya tidak pernah mendengar dari para pemimpin Sabah sebelum ini. Setelah laporan tragedi 6 hari bulan 6 tahun 76 berlaku, di mana kapal Nomad telah membuat nahas Ketua Menteri Sabah pada masa itu, Tun Fat Stephen, Alayham Tun Fat Stephen.
Kedua, Datuk Saleh Sulong, Datuk Pita Majutin Chong Ten Vun, Darius Binion, dan juga Datuk Wahid Pita Andau, Pengarah IPU Sabah Dr. Syed Husin Wafa, Ishak Atan, Kopral Syed Muhammad, Kapten Gandhi Nadan, dan juga Johari Stephen. Saya telah meneliti laporan siasatan yang telah dirahasiakan selama 47 tahun. Persoalan pertama yang dalam benak hati dan pikiran saya adalah, kenapa harus disembunyikan laporan siasatan itu jika sekiranya memang benar, memang telus, memang tepat, itu yang berlaku. Kenapa harus disembunyikan? Berjaya baru menang, rundingan di Labuan tentang hasil minyak itu kita tidak tahu apa disetujui atau tidak, tetapi kita tahu semasa zaman Usno, Tun Mustafa tidak setuju. 5% tidak setuju, dia minta 30%. Terus tiba apa yang berlaku di Labuan kita tidak tahu. Tetapi hasil siasatan itu saya telah melihatnya. Saya dapati bahwa beberapa perkara yang saya rasa tidak berpuas hati. Pertama, kerajaan Malaysia tidak sepatutnya menubuhkan jawatan kuasa tersebut. Jawatan kuasa itu patut bebas daripada kerajaan Malaysia yang menentukan siapa yang membentuk jawatan kuasa. Sebab kerajaan Malaysia mempunyai kepentingan yang tersendiri. Semua kawasan kapal terbang, penerbangan atau kawasan lapangan terbang dikuasai oleh kerajaan persekutuan. Bukan di bawah kerajaan negeri. Kerajaan negeri hanya menyewa nomad, kapal nomad itu. Bila laporan itu saya tengok, okeylah. Saya coba buka fikiran bagi peluang. Kerajaan Malaysia sudah bentuk. Sepatutnya yang sesuai adalah mereka yang tidak berkenan dengan kerajaan Malaysia, yang tidak berkenan dengan kerajaan negeri, karena mereka adalah berkepentingan. Tetapi saya dapati beberapa perkara yang mana yang saya lihat dalam laporan itu ada kecacatannya. Dikatakan dalam laporan tersebut tidak ada letupan, tidak ada kebakaran. Tapi di dalam laporan tersebut tidak dikatakan siapa saksi melihat tiada letupan. Yang tidak ada kebakaran. Tidak dinyatakan dalam laporan itu. Hanya simple word, tidak ada kebakaran, tidak ada letupan dan tidak ada kebakaran. Tapi tidak ada nama disebut. Bagaimana kita boleh bersandarkan satu laporan daripada hanya satu perkataan begini tanpa mempunyai orang yang saksi, orang yang melihat. Serta banyak pengamal undang-undang sini. Daripada DAP, daripada PKR dan sebagainya. Kita mau laporan yang tepat, ada saksi yang melihat kejadian itu. Kita tidak mau mendengar hanya sebagai hearsay. Mereka penyiasat datang sana, dengar dari pihak yang ketiga, bukan bagi kepada sumber sebenar. Laporan ini pun boleh ditolak atas dasar itu. Apa yang mereka kemukakan adalah hearsay evidence daripada pihak ketiga, bukan orang yang berada di tempat itu. Lepas itu kita melihat, apalagi penyiasat juga tidak menyiasat. Daripada masa kapal nomad itu landing dengan izin di Labuan, sehingga ia terbang semula ke Kota Kinabalu, tidak dilihat siapa yang masuk keluar ke dalam kapal itu. Tidak ada laporan. Macam seperti sembunyikan, saya tidak tahu. Tapi kalau ada orang yang mau berniat mensabotaj kapal itu, dia boleh masuk dan dia kemudiannya boleh keluar. Dia boleh bawa barang masuk dalam. Tidak kita tahu ada kelebihan kecanggihan macam-macam sekarang. Tidak semestinya bom itu boleh meletup begitu besar, bermacam-macam jenis bom ada. Tetapi tidak ada laporan. Dia lengkap. Dan siapa membawanya atau tidak membawanya, itu pun tidak ada. Jadi bagaimana saya boleh mengharapkan laporan ini? Seterusnya yang kita lihat. Sila Gulong. Ya, ini penting. Bagi siapa yang masa saya terakhir, saya ingat Habib mau dengar ini. Jangan kasih pedik, ini penting, orang rakyat Sabah mau dengar. Ya, 47 tahun rahasia ini tidak dibuka. Selepas itu, pihak jawatan kuasa juga menyebut tentang mereka punya andaian barat bagasi menyebabkan letupan itu, kapal itu jatuh. Tapi kalau pandangan saya secara orang kampung, kalaulah barat bagasi itu menyebabkan kapal itu jatuh, di lautan di Labuan pun sudah jatuh kapal itu kalau betul-betul berat.
Tidak payah tunggu sampai sebulan baru jatuh itu kapal. Seterusnya, kapal nomad biasanya kalau terjadi kegagalan engine, dia akan mendarat basi juga terbang mendarat. Sehingga mendarat pelan-pelan turun. Dia tidak akan menjunam atau nose diving. Tapi yang berlaku untuk kapal nomad itu tiba-tiba jatuh. Di luar daripada cara biasa kapal itu sepatutnya jatuh. Sebab itu bagi pandangan saya kejadian ini bukanlah satu nahas yang biasa-biasa tetapi luar biasa. Jadi sebab itu ingin saya sentuh sedikit satu kali rangkum semuanya. Bahwa apa yang ingin saya katakan Masa kali ini sudah tamat, sila gulung. ialah bagi sedikit masa 1-2 menit boleh juga. Sila gulung, sudah banyak masa di Ya, sabar sekejap, sedikit lagi. Satu, saya katakan tadi tidak ada ketelusan tentang laporan dalam kapal nomad. Kedua, ingin saya katakan bahwa peruntukan pembangunan Sabah Sarawak ditingkatkan. Dan juga penurunan kuasa untuk meluluskan proyek bernilai 50 juta itu patut ditambah. Lalu Sabah Sarawak sama dengan Malaya, kuasa melulus itu tetap sama jumlahnya. Janganlah kasih kecil-kecil Sabah dan Sarawak. Kita adalah partner, kita adalah rakan kongsi. Jadi dengan kata-kata demikian, saya berharap bahwa Kerajaan Madani akan lebih bertimbang rasa kepada Sabah dan Sarawak. Sekian, terima kasih. Terima kasih.